Grai chyeju kaba sai law, dai ni anhte kanu num ni yawng a malai shara hpe shakram ga hte chyeju dum ga tsun lu a hkawhkang lu majaw, grai chyeju dum ai. Manaw manang ni law law chyeju dum ai ga ni gaw, grai tsun lap ai sai i rai timung, anhte kanu ni hku na mung, anhte myit karaw hta rawng ai hpe, naw hkran dan na hkawhkang jaw li. Sara masum ning ngu ai lapran wa, anhte hkring mani mana ngu sha hkam sha i rai, kadai mung ngai tsun sha rai na re, rai timung, sara nga taw ten wa, anhte manu n chye shadan hkat ai le i, grau na gaw anhte Japan ga gaw mung sara hpe mung grai agam ai langai gaw, nawku hpung law, mung masa hpung law, laili laika hpung law nga shaloi, ga shaga ai li shai wa ai de mung law law nga lai ma wa sai. Dai lapran hkan mung, sara gaw grai mung nga yak ma sa na re, ngu na mung, galoi mung myit dum nngai. Rai timung, anhte ni mung, myit masin yawng gaw hkrum tsup ai ni, hkum tsup ai ni n re ai majaw gaw, shut shai ai lam, nang she grau, ngai she grau nga na, shaga lai mat wa ni mung grai nga na sai, dai ni hpe mung yawng hpe grai tawngban ai, asak gaw kaba wa magang, tinang lai mat wa ai magam bungli wa, aw, ngai shut wa saga, n jaw wa saga ngu hpe mung galoi mung myit dum nngai. Dai hta n-ga na, hpung hte seng na, rau sha chyawm magam gun ai, ram hta rai timung, lai wa sai bat hta timung, anhte kanu num ni hku na gaw i achyin chyawm hku na sara hpe shakram chyeju dum ai ga gaw shaga sai rai timung, dai ni gaw anhte hpung masha law law man kaw kalang sara hpe chyeju dum ai ngu tsun mayu ai gaw, anhte hpung gaw anhte ya ndai gaw dung daw nga ai, anhte hpung masha ni gaw yawng yawng gaw ram ma prat hta sa wa ni chyeju, grai hpung lam hta grai yin chyet na, mying hpung yang grai yin chyet na, grai chye na sa ni n lawm ai re majaw gaw, anhte gaw sara tsun ai hpe anhte n chye hkap la ai majaw, sara hte danglang hkat na, n-gup ga hku na shut shai ni mung grai nga na sai, rai timung, dai ni hpe mung chye na ya rit, ngu na mung tsun mayu nngai. Grau na gaw, sara langai nta lu sai ngu na, sara nta lu hkra, yawng rau sha chyawm galaw mat wa ai, chyeju shakawn hta n-ga na, nta lu ai hpang timung, anhte kanu ni hku na mung katsan kawan ngu ni grai n-gun yawm ai hku re. N hkum n pyaw ten hta rai timung, tinang nta kaw rai yang gaw, hka sha pyi du ya na masha, kasha, madu jan ni, sara jan ni nga ni, i rai timung, tinang hkrai hka nga shi de, gari garen, garen gari ten mung nga sa na re, ngu hpe kam ai. Dai ni mung anhte yawng a, grau na gaw kanu num ni a lit rai timung, anhte ni lit grai n hprai ai ni she rai mat sai, ngu hpe mung chye na hkap la ya rit. Grau na gaw ya anhte kanu num ni hpe sara gaw alang alang tsun ai, kanu num ni hku na mung sasana langai galaw ga, gala mung India mung de sasana galaw ga, anhte amyu hpe hkye ga, makam masham hku na hkye ga nga na anhte hpe alang alang hpaji jaw ai, dai hte maren, ya anhte mung galaw hpang wa sa na saga re, lu hpang saga ai re, dai mung sara hpe grai chyeju dum ai, n chye n kaw anhte ni hpe lam shagu hta myi hpaw shangun ai, lam shadum shaprang ai, anhte lam n she mat timung, anhte hpe galoi timung sharai ya hpe mung grai chyeju dum nngai, matut na timung, tinang buga dum wa wa timung, anhte hte galoi na matut na, anhte ra lam hta galoi timung shadum shaprang na, ndai anhte a nawku KCPC nawku hpung a hpung sara langai re ngu hpe mung, anhte mung myit karaw hta bang da na ga ai, sara timung anhte hpe galoi rai timung, anhte hpe shadum shaprang na sharai ya rit, mai kaja lam hte anhte hpe lam madun la ya rit, ngu na, kanu ni yawng a malai, dai tsawra myit kaba hte ra shut shai ai ni hpe mung mara raw ya rit, matut na timung anhte hpe yu hpyi ai hte lam shagu hta naw lam madun la ya rit, ngu na, yawng a gawng malai sara hpe shakram dat nngai law, grai chyeju kaba sai. Anhte matut nna e, ramma